Elektrikli süpürgeyi çalıştırınca bebekler neden aniden sakinleşir? Çünkü bu ses anne karnındaki beyaz gürültüye çok benziyor. Bebekler rahimde 9 ay boyunca annenin kalp atışı, bağırsak sesleri ve dış seslerin boğuk halini dinler. Elektrikli süpürge sesi de bu sesleri taklit ederek beynin sakinleşme merkezini uyarır. Bu yüzden bazı bebekler bu sesi duyunca kendilerini rahimde gibi hissedip huzur bulurlar. Sence de beynimiz inanılmaz değil mi? Daha fazlası için takip et.